Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjut mikat lagi ya Mas Bro ya. Ini udah ada suara burung ciblek ini Mas Bro sama gelatik Mas Bro. Di bawah-bawah dia Mas Bro. Makanin brondolan Mas Bro. Kayaknya brondolan memang makanan favorit burung gelatik sama ciblek ya Mas Bro ya. Kalau di lokasi kebun sawit kayak gini Mas Bro. Oke Mas Bro, langsung saja ya Mas Bro ya. Kita pasang Mas Bro. Mudah-mudahan bisa dapat ini Mas Bro. Oke, mantap ya Lur ya. Masih ada poin lagi Mas Lur. Masih ada poin lagi ya Mas Bro ya. Mantap ini. Ekor lagi kita Mas Bro. Oke Mas Bro, yang baru menemukan channel saya ya Mas Bro ya, jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya ya Mas Bro, biar saya semangat Mas Bro, baik buat video terbaru saya Bro ya. Oke Mas Bro, kita lanjut ikat lagi ya Mas Bro sampai sore Mas Bro. Poin kita 3 ekor.
mantap.